Norski bankinn DNB hefur sagt upp öllum viðskiptum við Samherja vegna tengsla fyrirtækisins við spillingarmáli í Namibíu. Starfandi forstjóri Samherja segir þetta ekki hafa áhrif á starfsemi fyrirtækisins. Álveri Rio Tinto í Straumsvík verður lokað, takist ekki samningar lækkun raforkuverðs, segir forstjórinn. Landsvirkjun segir samninginn sanngjarnan og samkeppnishæfan. FIB veit af nýju tilvikum kílómetrasvind síðastliðið ár. Ekkert tengt bílaleigunni Procar sem varð uppvísað slíku svindli í fyrra. Framkvæmdastjóri FIB segir að eitt mál hafi verið kært til lögreglu, önnur séu í rannsókn. Biðtími eftir meðferð við átröskun er 4 sinnum lengri nú en fyrir ári. Aðstaða sem átti að útbúa síðasta vor fyrir fólk með átröskun er enn ekki tilbúin. Fyrsta samkynja hjónavígslan fór fram á Norður-Írlandi í gær. Nýgiftu konurnar þökkuðu baráttu fólki sem gerði þeim mögulegt að ganga í hjónaband. Gott kvöld. Norski bankinn DNB sagði áramót upp öllum viðskiptum sínum við Samherja vegna framferðis bankans í Namibíu. Forstjóri Samherja segir ákvörðun bankans ekki hafa áhrif á starfsemi fyrirtækisins. Heimildamenn sem þekkja vel til DNB staðfesta þetta við fréttastofu. Þeir segja ástæðan að vera aðkomu fyrirtækisins að spillingamálum í Namibíu. Björgólfur Jóhannsson, starfandi forstjóri Samherja, segir að DNB hafa átt frumkvæði að því að segja upp viðskiptunum frá með áramótum. En fyrirtækið hafi þá þegar verið farið að undirbúa flutning frá DNB. Ég vil taka það fram að það voru engin lán til Samherja hjá bankanum. Þannig að við vorum í raun búin að flytja öll viðskipti þegar að þessi tilkynning kom. Engin lán þannig að þeir hafa bara þá lokað ykkar reikningum? Já, þeir gerðu það í raun og hafið í raun engin áhrif á starfsemina. Gáðu upp ástæði fyrir því að þeir lokuðu reikningunum? Ég held að líki fyrir að bankinn er í rannsókn af Økokrim í Noregi og það sé ástæðan. Það er greinilega leki úr bankanum það sem við skiptum hafa verið sagt upp. Málið reyðist þó ekki dýpra en svo, segir Björgólfur, að DNB hafi óskað eftir viðskiptum við félag í eigu Samherja í Noregi. Norska ríkissjónvarpi greinir frá því að efnahagsbrotadeild norsku lögreglunnar, Økokrim, rannsaki einnig ákveðnar færslur tengdar viðskiptum Samherja við DNB. Það er alveg ljóst að Samherji hefur boðið samvinnu við Økokrim í því sem að tengi Samherja gagnvart rannsókn bankans og það hefur ekkert komið neitt frá þeim varðandi málefni Samherja innan DNB. Þannig að ég mynda mér að það séu þó væntanlega stærri mál sem að er verið að fjallum þar. Gefur þetta ekkert í skyn að í rauninni að það hafi verið eitthvað misjætt við viðskipti Samherja í Namibíu þegar norski banki grípur til þess aðgerða? Nei, það er ekki mitt mat. Þetta er einfaldlega eðlilegar bankafærslur sem voru hjá DNB. En eins og ég segi, eru klárlega í rannsókn hjá Økokrim. Þulurðu á mistök í lestri inngangs á fréttinni hér á undan þar sem að fjalla varum að norski bankinn DNB hefði sagt upp öllum viðskiptum við Samherja vegna framferðis fyrirtækisins í Namibíu, ekki bankans. Leiðréttist hér með. Og þá förum við í næstu frétt sem segir okkur frá því eitt augnablik. Við ætlum að fara í Rio Tinto í Straumsvík því að forstjóri fyrirtækisins fullyrðir að verksmiðjunni verður lokað ef Landsvirkjun lækkar ekki raforkuverð. Forstjóri Landsvirkjunar segir að samningurinn við Straumsvík sé sanngjarn. Rio Tinto sendi frá sér yfirlýsingu í morgun þar sem tilkynnt var að endurskoðun færi fram á starfsemi álversins í Straumsvík en það hefur verið rekið með tapi frá árinu 2012. Ástæðan var sögð hátt raforkuverð og lágt verð á áli. Haldin var fundur með starfsfólki í morgun og því gerð grein fyrir stöðunni en þar starfa 500 manns. Rio Tinto gefur sér fram á mitt ár að taka ákvörðunum framhaldið. Forstjóri Rio Tinto á Íslandi segir að tapið á síðasta ári hafi verið 10 miljardar króna og útlit sé fyrir 4 miljardar tap í ár. Leitað hafi verið allra leiða í rekstrinum síðustu ár og hagrætt á öllum sviðum. Það sem skilur okkur frá öðrum álverum er það að við erum að borga talsvöld meira fyrir rafmagnin aðrir. Við erum með mjög óhagstæðan raforkusamning og miklu hærra heldur en aðrir á Íslandi og líka ekki samkeppnishæft í útlöndum. Forstjóri Landsvirkjunar vísar þess á bug.
Ég tel að samningur sé sanngjarn og sanngjarnshæfur með við þar sem að við sjáum annars staðar. Rekstrarvandinn fyrst og fremst erfiðar aðstæðar á álmörkuðum. Tekjur Landsvirkjunar í fyrra voru rúmir 50 miljardar. Álverði í Straumsvík kaupir tæplega fjórðung allrar orku fyrirtækisins og greiðir samkvæmt því eitthvað í kringum 12 miljard á ári fyrir orkuna. Hörður útilokar ekki að semja við álverið að nýju. Við höfum ákveðið að setja sniðum með þeim og svona greina þeirra stöðu og fá sammeil á sína og hverju megin ástæða þeirra rekstrarerfiðleika. En það ekki útilokað eftir þá niðurstöðu að við settum sniður en það ekki komið að því ákveða það. Rannveig segist gjarnan vilja gera opinbert hvað álverið greiði fyrir raforkuna. Þetta er bara nýtt að þau séu tilbúin að gera það, en við teljum það jákvætt með þá umræðu sem á sér stað núna, svona að megin efni raforkusamningsins séu gerð opinber. En til þess að það megi þá þurfa fyrirtækin að ná samningum um það. Er þetta raunverulega hætta að þeim muni loka eða er þetta bara eitthvað sem er útspil í þessum samningaviðræðum við Landsvirkjun? Þetta er algjörlega raunverulega hætta. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, verði álverinu lokað? Hefur það væntanlega nokkuð víðtæk áhrif bæði á atvinnu og efnahag tengdu fyrirtækinu? Já, og það nokkuð ljóst. Þessa frétti koma samt ekki alveg eins og þrumur heiðskjöru lofti. Það hefur verið fregnir af því undanfarin ár hversu reksturinn hefur gengið illa. Nú frá því að 2017 hefur fyrirtækið að minnstakosti þrívegis verið í viðræðum sölu á fyrirtækinu en allar árangurslausar. Nú við rættum við framkvæmdastjóra samtaka atvinnulífsins í dag sem hefur verulegar áhyggjur á ástandinu. Samtaka iðnaðar eins og það ekki. Það eru óveðuský yfir Íslandi og þessar fréttir frá Straumsvík í morgun eru enn ein staðfesting þess. Þessar grafalvarlegu fréttir. Þetta félag Rio Tinto, það rekur álver út allan heim. Og það hefur þar með samanburðin og þetta er þeirra mat að raforkuverðið sem að þessu fyrirtæki býðist á Íslandi sé ekki samkeppnishæft. Ef allt fær á versta vega þá sjáum við það að útflutningstekjur álversins í Straumsvík nema 60 miljardum. Fyrirtækið er að kaupa vörur og þjónustu og greiða laun og skatta fyrir 11 miljard á ári. Og bak við þá tölu eru þetta fjölmörg störf, miklu fleiri störf heldur en bara í álverinu sjálfu. Og mörg fyrirtæki, ekki síst í nærsamfélaginu, byggja sína afkomu á viðskiptum við álverið. Hjá mér er aðal trúnaðamaður starfsmanna. Eru 500 manns að fara að missa vinnuna? Ég ætla að vona ekki. Ég vil ekki trúa því fyrir en á reynir. Hvernig var fólki við í morgun? Kom það þeim á óvart? Já, það er náttúrulega fólk. Þetta kom fólki óvart, virkilega óvart og það er allir bara að reyna að jafna sig á þessu núna og við þurfum bara tíma til að skoða þetta og hvað þetta þýðir í raun og veru. Hafið fengið nægilegar upplýsingar frá fyrirtækinu? Já, við fengum þessa tilkynningu sem allir fengu og það fundum með forstjóranum í morgun í matsalnum sem að starfsfólk mætti á og fekk þá upplýsingar beint frá henni rannvegur. Og nú kom fréttir það í dag að Rio Tinto neita að skrifa undir lífskjarasamningin. Heldur það tengist þessu máli eitthvað? Já, ég ansi hræddur það sko. Ég á erfitt með að skilja samt að þeir vilja ekki hafa starfsfólki með sér. Og því að ég held að þetta tengist þar raforkuverði og þeir eru að borga kringum 28% af kostnaðunum er raforka en kostnaðurinn á okkar samningi, á samningin að fólki mitt það eru 300. manns sem er á þessum samningi sem við búið að semja og kostnæðurinn að því er svona kannski 4-5% þannig að kostnæðurinn af samningnum sem slíkum er bara sára lítil, bara smáverur. Takk fyrir þetta. Og við verðum með Þórdísi Kolbrún Reykfjörð Gyðnilfadóttur Iðnar á þeirra í vitali hjá okkur í kvöldklukkan 22. Já, takk fyrir það frá Straumsvík. Framkvæmdastjóri Félags íslenska bifreiðeigenda segir að stjórnvöld hafi brugðist of hægt við eftir að uppkomst kílómetrasvindl bílaleigunar Procar. Níu sambærileg mál eru til rannsóknar ótengd Procar. Eitt hefur verið kært til lögreglu. Í dag er ár síðan bílaleigan Procar viðurkenndi að hafa lækkað kílómetrastöðu bíla áður en þeir voru seldir. Það var eftir að Kveikur fjallaðum gögn sem sönnuðu mælasvindlið yfir 5 ára tímabil. Eftir það hafa komið upp 9 sambærileg dæmi, ótengd Procar.
Ja, það er mál sem að hafa komið upp bæði sem að tengjast öðrum bílalögum og svo líka mál bara á milli einstaklinga á markaði. Þannig að þau mál eru í ákveðnu ferli núna en það sýnir okkur líka alvarleika málsins. Það hefur farið í riftum eitthvað af þessum málum og eitt málið hefur verið kært til lögreglu og önnur eru svona bara í rannsókn. Þessi tilvik hafa uppgötast í þjónustuskoðun eða í miðlægum gagnagrunni framleiðanda. Við höfum tilvik sem tengjast öðrum bílalögum en það er ekkit svona stórfelt eins og við sáum hjá Procar. Við skulum vona að Procar-máli hafi haft ákveðin fælingamátt í för með sér. Forsvarsfólk Procar hét því að bjóða þeim bætur sem voru blektir. Samtök ferðaþjónustunnar vísuðu fyrirtækinu úr samtökunum. Í kjölfar umfjöllunarinnar hóf lögregla og samgöngustofa rannsókn á málinu. Samgöngustofa taldi sig ekki geta svift bílaleigun á starfsleyfi þar sem hún hafi aðeins valdheimildir gagnvart starfsemi ökutækjaleiga en ekki endursölu ökutækja á markaði. Vegna umfangs málsins tók héraðssaksóknari málið yfir í lok maí. Það enn til rannsóknar. Héraðssaksóknari hefur rúmlega 130 tilvik til rannsóknar vegna Procar-málsins. Embættið útilokar ekki að þeim fjölgi eftir því sem rannsókn vindur áfram, en héraðssaksóknari ætlar að hafa samband við alla brotaþola. Iðnaðarráðherra lagði fram frumvarp miðjan nóvember sem gefur samgöngustofu heimild til að sekta bílaleigur sem brjóta lög allt að 2 milljónir. Atvinnuveganefnd með frumvarpið til umfjöllunar. Það þarna hluti sem hægt að kippa liðin með breytingu á regluverki og hugsanlega þarf að breyta lögum og auðvitað væri æskilegt að sjá það komið til framkvæmda en við hefðum vilja sjá hlutina gerast miklu hraðar. Bernie Sanders sigraði í forvali forsetakosninganna í Bandaríkjunum í New Hampshire í gær en mjótt var á munnum. Flestum frambjóðundum demókrata tíðrætt mikilvægi þess að koma í veg fyrir endurkjöru Donalds Trumps. This victory here is the beginning of the end for Donald Trump. Þetta voru fyrstu viðbrögð Bernie Sanders þegar hann ávarpaði stuðningsfólk sitt í New Hampshire. What's really notable about this though is that Sanders is far below where he was in 2016 when he won New Hampshire by 22 points over Hillary Clinton. This was a much narrower victory, currently less than 2%. Og þessum tæpu 2% munaði á Sanders og Pete Buttigieg. Þeir höfðu sætaskipti í efstu tveimur sætum demókrata í Iowa, þar sem Buttigieg hafði betur. En Trump var fleiri frambjóðendum demókrata en Sanders hugleikinn. I'm Amy Klobuchar and I will beat Donald Trump. The fight to end Donald Trump's presidency is just beginning. Just beginning. Þessi maður, Joe Biden, sem margir hafa spáð líklegum frambjóðanda demókrata, reið ekki feitum hesti frá forvali þeirra tveggja ríkja sem búið að greiða atkvæði í. En þetta ekki búið. Næsta forval verður í Nevada 22. Febrúar og svo í Suður Karolínu þann 29. Febrúar. Mesta eftirvæntingin ríkir svo eftir ofur þriðjudeginum svo kallaða sem ber upp á 3. mars. En þá verður kosið í 14 ríkjum, meðal annars í Kaliforníu og Texas, auk þess sem utan kjörfundar atkvæði verða greitt. Þó að einungu sé búið að greiða atkvæði í tveimur ríkjum hafa nokkrir frambjóðundur þegar helst úr lestinni. Andrew Young og Michael Bennett tilkynntu að þeir væru hættir við að sækjast eftir útnefningu demókrataflokksins eftir niðurstöður í ríkjunum tveimur. Og meðan demókratar keppast að fá að vera frambjóðandinn sem reynir að velta Trump úr sessi, segist hann sjálfur hvergi bankinn. We have more in this arena and outside of this arena than all of the other candidates, meaning the Democrats, put together and multiplied times five. Gefin hefur út appisínugul viðvörun fyrir allt landið að fara nótt föstudags og fram yfir miðnætti á laugardag. Almannavarnir koma saman til fundar í fyrramálið og verði staðan óbreytt verður gripið til viðeigandi ráðstafana. Vindhviður gætu farið yfir 50 metra á sekundu. Icelandair hefur aflýst 22 flugferðum til og frá Evrópu á föstudag en sett í staðinn á áætlun 8 auka flugferðir á morgun. 8,000 farþegar áttu bóka flug með Icelandair á föstudag. Elínbjörg, einn eitt óverið, hvenær skellur það á og hvenær verður það vest og hvar? Já, þetta skellur nú á, sem sagt, svona síðdegis á morgun og við fyrir hratt yfir sjóðum í morgundaginn en það verður kalt og svo hvessir hratt af austri og það sem gerist í kjölfarði að það verður hreinlega brjálað veður, má segja, á landinu á föstudaginn. Þetta gengur svona inn á Suðurlandið aðfaranótt föstudags og þar gæti orðið alltaf 33 metrar á sekundi meðal vindhraða. Og síðan gengur þetta yfir landið svona eftir því sem að líður á föstudaginn og svona á laugardag verður þetta orðið skaplegt
víðast hvar, en þetta verður verst á Suðurlandi. Það verður mikil snjókoma á Suðausturlandi og hérna og stórhríð á Vestfjörðum, þannig að það verst á, verst á Suðurlandi, en það appelsínu gul viðvörun land allt, það frekar óvenjulegt. Já, það óvenjulegt. Það hefur verið ótrúlega spágeta líkana í þessu veðri. Við erum búin að sjá mjög stöðugar spár í 5 daga allavega. Og hérna og það sem sé hefur verið sko gefið okkur þannig þetta tækifæri til þess að vara svona við þess svona snemma. Þannig að það verður ekki ferða við voru föstudaginn? Ekkert ferða við voru föstudaginn. Takk fyrir það og nánara sjálfsögðu að loknum íþróttum. Stjórn Sorpu sagði framkvæmdastjóra fyrirtækisins upp störfum í dag. Nýr framkvæmdastjóri hefur tekið við tímabundið. Stjórnarformaður Sorpu segir ekki stjórnarinnar að ákveða hvort hún sitji áfram heldur eigenda fyrirtækisins. Skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar stjórnarhættu og áætlanagerð Sorpu og gas- og jarðgerðarstöð fyrirtækisins í Álfsnesi var gerð því frávik í fjárhagsáætlunum í fyrra námu tæpum 1,4 milljarði króna. Í tilkynningu frá stjórn Sorpu í dag segir að í skýrslunni hafi verið gerðar alvarlegar athugasemdir við störf og upplýsingagjöf framkvæmdastjórans og gerð kostnaðar áætlana. Og það leiddi það af sér á endanum að það ríkti ekki trúnaður á milli stjórnar og framkvæmdastjóra. Framkvæmdastjórinn fær 6 mánuði uppsagnarfrest samkvæmt kjarasamningi. Helgi Þór Ingason, prófessor í verkfræði við HR, hefur verið ráðinn tímabundið í starf framkvæmdastjóra árin 2010 til 2011 var hann tímabundið forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur. Stjórnin kynnti starfsfólki þetta fundi í dag. Í skýrslunni kemur líka fram að stjórn Sorpu og fleiri hafa ekki sinnt eftirlitshlutverki sínu nógu vel. Hugleiddi stjórnin þá að stíga til hliðar. Já, við horfðum með gagnrýnum augum á okkar störf. Og nú tel ég að það sé ekki rétt að stjórnin sjálf skoði sín störf í ljósi þessarar skýrslu. Heldur eðlilegt að eigendur taki það til efnislegrar meðferðar. Sjálfur telur Birgir Jón mikilvægt að stjórnin sýni ábyrgð og haldi áfram með nýjum framkvæmdastjóra að leysa úr flókinni stöðu í stað þess að hoppa frá borði. Björn fyrrverandi framkvæmdastjóri sendi frá sér 2 blaðsíðna yfirlýsingu í dag og segist meðal annars harma þessa niðurstöðu og að heiðarlegra hefði verið fyrir stjórnina að líta í eigin barm og axla sjálf ábyrgð frekar en að freista þessa varpen á sig. Verkfallsverðir Eflingar tilkynntu eitt verkfallsbrot til skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar í dag. Deildarstjóri í leikskóla er talin hafa gengið í störf Eflingar starfsmanns. Engin samningafundur hefur verið boðaður. Síðasti fundur var á föstudag. Verkfallsvakt Eflingar heimsótti hátt í 60 vinnustæði borgarina í dag meðal annars Ingunnarskóla. Einar, þið ætlaði að halda áfram umfjöllunum verkfallið? Já, Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, kemur hingað og Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og við ætlum að ræða það hvaða áhrif það hefur ef borgin gengur á kröfum Eflingar og hækkar laun umfram það sem að samið var í lífskjarasamningnum. Og eins og Efling krefst og svo bara þetta svona almennt, hvaða launamunur á að vera milli faglærðra og ófaglærðra, ótímabundi verkfall hefst í næstu viku. Já, takk fyrir það. Biðtími eftir meðferð hjá átröskunar teimi Landspítalans er fjórfalt lengri nú en fyrir ári. Ung kona sem hefur strýtt við átröskun segir það vera eins og að fá blauta tusku í andlitið að fá ekki aðstoð sem gæti verið lífsnauðsynleg. Biðtími eftir meðferð við átröskun er nú 1 ár. Fyrir ári var biðin 3 mánuðir. Til stendur að fækka í átröskunar teimi Landspítalans einn sálfræðing og engin dagdeild eða innlagningardeild er starfandi. Í fyrra vor varð húsnæði átröskunar teimisins hjá Hvítabandinu hérna á Skólavörðustíg ónothæft vegna miklu. Í kjölfarið átti að útbúa sér gang fyrir átröskunar sjúklinga á Kleppi en framkvæmdir þar hefur enn ekki verið lokið. Ung kona sem glímt hefur við átröskun segir þjónustunni hafa hrakað. Þetta er bara lífshættulegur sjúkdómur, hann með hæstu dánartíðni öllum geðsjúkdómum og líka bara að þetta eru sjúklingar sem eiga oft erfitt með að viðkynna vanda sinn er með trúið því að þau séu með átröskun og þess er svo mikilvægt að þegar þau ákveða að leita sér hjálpar að þau fái þá hjálp en þau fái ekki svarið að þau geta ekki fáið engin hjálp, þau eru kannski ekki nógu veik því að komast nú hátt á biðlistan að þá er það bara pínus að fá blautu tuski andlitum. Forstöðumaður hjá Landspítalanum vonast til að húsnæðismálin komist í betra horf á næstu vikum. Hún segir bagalegt að biðlistarnir hafi lengst svo mikið og að einn sálfræðingur þurfi frá að hverfa. Sko það hefur verið erfið staða í teiminu og en fyrst og fremst hefur það verið vegna húsnæðisvanda. Flutningur náttúrulega gerðist 1, 2 og 3 og til þess að hægt sé útbúin að sér gang það þarf að rýma ganginn, það þarf að teikna ganginn og það þarf að hefja framkvæmdir.
Og þetta er allt saman í ferli. Ég skil ekki af hverju það ekki hægt að útvega, ef það svona erfitt að gera gang upp, af hverju ekki hægt að útvega einhvers konar húsnæði. Því að eina sem við þurfum eru viðtalsherbergi og eldhús. Það þarf ekki meira. Og þessi þjónusta bara gríðarlega nauðsynleg og lífsnauðsynleg. Þetta bara, þetta mjög alvarlegur sjúkdómur, þetta mjög hættulegur sjúkdómur. Og það eins og það sé ekki að taka því alvarlega. Íbú margra ríkja í mið- og austur-Evrópu fækkar. Svo hratt að stjórnvöld og Sameinuðu þjóðirnar hafa gripið til ráðstafana til þess að reyna að snúa þróuninni við. Því til að mynda spáð að íbúum Serbía í eftir að fækka tæp 20% á næstu 30 árum. Þetta Blagojev Kamen, þorp sem 200 km austur af Belgrad, höfuðborg Serbíu. Fyrir hálfri öld bjuggu hér 200 fjölskyldur. Hér var skóli, læknir og kjörbúð og öll önnur grunnþjónusta. En nú hún snorrabúð stekkur. Blagojev Kamen í dag hálfgerður draugabær. Trenutno treći porodice. Četiri porodice, to nas je faktički 8 ljudi, ništa više. Þróunin í Blagojev Kamen ekkert einstæmi. Hún í raun táknræn fyrir þjóð sem fór í gegnum grimmilega styrjöld á 10. áratugnum líkt og svo margar þjóðir Balkanskaga eftir uppbrot fyrir Júgoslavíu. Út alla Serbíu getur að líta hálf tóma bæi, enda hefur fólkið þar fækkað heil 14% á síðustu 30 árum. Því spáð að árið 2050 verði íbúatala landsins komin niður í 5,8 miljónir úr tæpum 8 miljónum árið 1990. Það ríflega 25% af fækkun og munar minna. Fækkunin svo ör að litið á hana sem neyðarástand og Sameinuðu þjóðirnar hafa samþykkt að aðstoða við að sporna við þessari þróun. Eins og staðan í dag fækkar íbúum Serbíu meira en 100 á dag. Fólksfækkun í raun vandamál sem mörg ríki mið- og austur-Evrópu kljást við. Fæðingartíðni fer lækkandi og sífellt fleira fólk yfirgefur heimahagana til þess að leita betri lífskjara. Sem dæmi má nefna að talið að 15% króatísku þjóðarinnar, nágranna Serba, búi og starfi erlendis. We see that it tends to be the better educated, the more highly skilled, the more highly motivated, mobile people. Who are leaving, and that is certainly a drain on the human capital. Samkynja hjónabönd urðu löglega á Norður-Írlandi í gær. Þær sem urðu þess heiðurs aðnjótandi að ganga fyrstar í það heilaga segja þó ekki endilega hafa verið á stefnuskránni að brjóta blað í sögu landsins. Réttur fólks af sama kyni til að ganga í hjónaband var lögfestur í Englandi, Wales og Skotlandi árið 2014. Norður-Írar voru hins vegar lengur að leggja blessun sína yfir hjónabönd samkynjaðra. Lagabreyting þess efnis var fyrst samþykkt í fyrra, þrátt fyrir andstöðu einhverra þingmanna. Frá með 13. janúar síðastliðnu máttu pör af sama kyni skásið til hjónavíslu og svo fyrsta fór fram í gær. Þær Robin Peebles og Sjarni Edwards kynntust á skemmtistað í Belfast fyrir 5 árum. Our love is the exact same and this means everything to us. Just to be married, you know, now we have this opportunity to build. This is my wife. I can finally say she is my wife and we have actually had our marriage. Edwards Peebles hjónin segja þá aldrei hafa verið markmið í sjálfu sér að verða fyrstar en þökkuðu baráttu fólki sem gerði þeim hjónabandið mögulegt. So we just want to say thank you to everyone. The Rainbow Project, yeah. Everyone the Love Equality Project, yeah. Everything, everyone who's marched and signed petitions and everyone who's helped us to get to this stage, we just want to say thank you. Körfubolti verður áberandi í íþróttum kvöldsins og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að sér sportið í kvöld. Bikarveislan í körfubolta hófst í Laugardalsvöll í dag. Fjölnir og Grindavík mættust í fyrri undanúrslitaleik Karla. Patrikur Jóhannesson sem gerði Selfoss að Íslandsmeisturum Karla í handbolta í fyrra tekur við Stjörnunni í sumar. Og Ásdís Hjálmsdóttir var aðeins einum sentimetra frá Íslandsmetinu innanhús í kúluvarpi. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttirnar í kvöld. Norski bankinn DNB hefur sagt upp öllum viðskiptum við Samherja vegna tengsla fyrirtækisins við spillingamáli í Namibíu. Starfandi forstjóri Samherja segir þetta ekki hafa áhrif á starfsemi fyrirtækisins. Álveri Rio Tinto í Straumsvík verður lokað takist ekki samningar lækkun raforkuverðs segir forstjórinn. Trúnaðarmaður starfsmanna segir starfsmenn sligna og óvissan sé mikil.
FIB veit af 9 tilvikum kílómetrasvindl síðastliðið ár. Ekkert er tengt bílaleigunni Procar sem varð uppvís að slíku svindli í fyrra. Framkvæmdastjóri FIB segir eitt mál hafi verið kært til lögreglu, önnur sé í rannsókn. Biðtími eftir meðferð við autoröskun er 4 sinnum lengri nú en fyrir ári. Aðstaða sem átti að útbúa síðasta vor er enn ekki tilbúin. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Þessum fréttatíma er lokið. Verðið sæl.